leile na akut ngati nung lang ni hoy don mo ente lalpa mangay teso Chatuan thimin aku mege riang vai te ta ni mangay na masa kong ay ile lai na takhat nge tha ron hlan ro ngay nan au si mangay te o hay lul so Chatuan kawngkhar aglali swa min lo hua kang ke chatlohi amangay te anen thelo ila chapalungay yan karing siya buminom su lado thu wangin riang vai te an kung an boral me chan swak turin kan lali swang nang le ke thu min pesi Chatuan kawngkhar aglali swang min lo hua kang ke chatlohi amangay te anen thelo ila chapalungay yan karing siya an pulo che party nong te ya ma sen nge che mangai na shia lei boy lan pa le riang vai te ta Chatuan kawngkhar aglali swang min lo hua kang ke chatlohi amangay te anen thelo ila chapalungay yan karing siya amangay te anen thelo ila chapalungay yan karing siya